Hello, sopite ho, nadam jing uvinam? Tunin jong thilha thusim masanga ihin upload u, ihin sei u aban jom chu ana ngai kit ute. Thusim kahin sei sunga seikhel seival neina ngaidam diuva kahung tao masat kit ahi. Keiho jong camp sunga chu hitia kicha tah a kaum jing lai uva chu, kaloi ho man chu kalunggimpi uvin, ahol dinga kakigot le kaloi ho ahung kigot sau sau phat na chun, koimacha camp sunga um den di chu kaum tapouvin, pasal ho chu. Hitia pasal sese kaloi teni hol dinga kakigot phat na chun, numei ho chun, keiho koi toh kaum diu ham, nangho nabonchauva neidalhah leu tiuvin asei uvin ahile, kakihouto uvin, pasal themkhat um den sah ding, atengle themkhat in hol ding, hitia chu kihop khen khen ding kati le, kaloi pasal adang ho chu khatcha anom um pon. Loi teni hol a chu kahung soh kei diu ahi, koimacha kium den ponte tin asei uvin ahile, numei ho sese jong chu achang uva um den ngam lou jeh uva chun, keiho nungjui ding chun ahung kigo tauvin ahi. Keiho jong kakihou uvin, itin ima jong gamlah a iche uva, ijemtia boina le hahsatna ito uva ahile, koimacha kidalhah lou diu, ikidonto diu, koimacha achang changa, ama macham chama jam ium lou diu ahi tin kakihou uvin ahi. Chuphat in kaloi ho koma chun kaseiyin, akichat louna diuvin alungthim u angamdomna ding katin, hitichun thu ajat jat kaseiyin, tilkhouna thei thei in kaloi ho chu katilkhou uvin ahile, ahung ngamdoh doh uvin, hitichun keima kon chun kaloi teni hol dinga chun kahung vahdoh tauvin ahi. Hitichun kahung uvin, ka camp uva kona themkhat kahung kigamlat uva, gamgil thim lah lang kahin phah phat uvin, kaloi teni o kahin jah uvin, loite ho, hiche lang hin kaum lhon e, neihung huhdoh loi uvo tin in kou o kahin ja tauvin. Chuphat in keiho jong kalhai loi chet uvin, kaloi teni o kajahna lang chu kadel uvin ahile, koimacha ana um kit pon ahi. Amun chu kalhun phet uvin, kanung lang uva kon in, loi teni, loite ho, hiche lang hin kaum uve, hung loi uvo, hung loi uvo, neihung huhdoh loi uvin tin in kikou kit uvin. Chuphat in keiho jong kache kit leu, koimacha um kamu kit pouvin ahi. Chutia ni vei thum vei lang eikou uva, o kajahna muna kagavet ji teng leu, ana um ji lou phat chun kaloi ho komin, akal in kou kit uva ahile, aban in kou kit leu, koimacha nache thei lou diu ahi. Phatseh in mi kisim jing uvin lang, koimacha akidalhah um louna diuvin hoitah ten mi phateten ve ji uvin, thil namu jongle moh jui, moh jui jui hih uvin tin kaloi ho chu phaten kahil in ahi. Hitia phat chomkhat kaum jing lai uva chun, kaloi teni o chun eihung kikou kit uvin, neihung huhdoh loi uvin tin eihung kisamsam jing tauvin ahi. Keiho jong kadon lou beh uva, kachena ding lang uva kache che phat uva chun, kaloi teni o chu lungset umtah le ngailut umtah bang khun ahung nem lha lhonin, kithopina ngaicha tenten bang khun a-o lhon chu lungset umtah o pon ahung pao lhonin, loite ho, hoilai nache got ham, neihung huhdoh loi lhon o tin eikikou kou jeng tauvin ahile, kaloi adang ho sese jong chu angai ngam lou phat uva chun akap jong ahung um gam tauvin ahi. Chuphat in kaloi ho koma chun kaseiyin, ngai hih uvin, athusei khu amani tahtah ahi lhon poi, mo a ilung u la amang theina dinga hitia chu eibol u ahi tin kaloi ho chu kalhem tan ahile, chutah chun ahung phadoh uvin, keiho jong kaloi teni chu aban kahin hol be tauvin ahi. Hitia lam kajot uva kahung jing lai uva chun, kanung langa min hin jui bang uvin, hitichun kei khonung gin kahin jauvin ahile, anung pang ding chu koimacha akisoh jou tapouvin, hitichun alai lah pang ding chu abonchauvin ahung kichu tauvin ahi. Hitia kaloi ho akichat kahet phat chun, ipin kichat ham, Pathen cha nahi lou ham, mihem khat nahi leu, hiti thilha ahing lou, imacha eilo thei lou ho pou, eisuh kicha maimai thei ho pou a, ipi dia nakichat ham tin kaloi ho chu kalhem tan ahile, ahung ngamdoh uvin, hinlah hitia kasei vang chun kei jong akicha lou kahi pon ahi. Hitichun kahung uvin ahile, pengin nasatah khat kakom laitah uva hung peng bang khun kahin jauvin ahile, kaloi ho sese chu aking thei val behseh uvin, hitichun amo pen den tauvin ahi amaho jong. Kei jong ka kingval behseh in pen ding kati a le ka peng jou kit tapon ahi, kei jong ka kingval jeh na chu ka tahsa chat but lou ahitai. Hitia chomkhat ka um jing lai chun, chomkhat phat in ka tahsa chu ahung chat thei dom in, ka loi ho chu ka ve in ahile ning khat na kicha tah a, thingphung noi khat na kisel uva, lunggim tah a um u chu kan mu tan, chuphat in kei jong ka nailut in ka loi ho kom in, Bai, kicha hih uvin, tin alungthim ngam diuvin ka tilkhou kit tan ahi. Hitia thingphung noiya ka um jing lai uva chun, hui hat tah in ahung nung in, hut khat in ka umnau chu ahung vot lheh in, mei ahung kai in, chomkhat phat in, nui gin, chule ka gin, pen gin, melse tah tah kan jauvin ahile, ka loi ho chu akicha thei dehset in, kei jong ka kichan, ateng le adehset na numei ho deh deh chu akicha thei dehset uvin ahi. Chuphat in ka loi pasal ho kom in ka sei in, hitia hi kichat jing uva, pasal eiho beh jong, themkhat beh kichat nau sel khu uva, kingamsah dom lou lou, numei ho hi iti diu ham tin ka sei in ahile, ka loi ho chu pasal ho, ka loi pasal ho chu themkhat hung phadom uvin, numei ho chu ahin lhem, keiho jong kahin lhem uvin. Hiti chun, chomkhat phat in, hiche lai mun chu kahin dalha kit uvin, ka loi teni chu kahin hol kit tauvin ahi. Jan ahi vang chun lha hoitah a vah jeh in chun lampi ho chu phatah in, phatah a kimu thei lou vang chun ichena ding khamkham chu hoitah in kimu thei nan ahi. Chuchung chon a phone flash ho kaman uva lampi ho kakikho jeh uva chun muthim a lam kijot ahi vang chun chuti tah a boina le hahsatna lam jotna akitoh deh pon ahi. Chuphat in kahung uvin ahi ahile, mun khat, mun chamthim khat kahin phah phat uvin, ka loi ho kom in, ga kisim kit inte mi, eiho teng le iboi kha kit diu ahi tin, mi kahung kisim kit tauvin ahile, mi khat kahung kisim val tauvin ahi. Chuphat in kei jong lungdong tah in kakive to uvin, koi val ham tin kave lele uvin ahile, ka loi amang teni tailou a chu keiho sese mi khat kana val kit u tai. Hiti chun kave lele uvin ahile, mi khat kamu uvin, hiti mipa chu kamu mu uva chun keiho a kon in akihei mang in, hiti chun gamlah lang chu adel in ajam tan ahi. Chuphat in keiho jong koi ham tin kadel uvin, ka loipa lim le mel a kamu ding u chun kadel uvin ahile, nanglah khat na kichop lut chu. Hiti lai nanglah chu iti kap het uva kavet lele vang uvin kamu tapouvin ahi. Chuphat in katija thei lheh uvin, aban che be a, aban kalson be ding ngapcha koima jong aum tapouvin ahi. Chuna chung chun in numei ho jong chun ahin sei uvin, kakicha val uve, ikem lang un kile taute, tuni lhah mama in, in lang kile utin, khosung mite kou utin, gahol taute, tin ahin sei uvin ahile, ken kagel in, hitia hi i um uva ahile, i loi teni vang chu ijemtia boina ahato hon val teng le, eihon gahol lou jeh uva ana thi jong, ana thi thei u ahi. Hijeh chun, kicha lheh jong leu hen, kichat nau chu isel khu uva igahol teitei ngai ahi katin kasei in ahi. Chuphat in kave lele in ahile, light vah khat kahin mun. Ka loi ho kom in kasei in, e, laiya khun light vah khat um e, che gache maimai ute katin kahin sei in ahi. Hiti chun light vah kamuna lang chu kahin jon uvin ahile, lampi ho chu akhul thei lheh in ahi. Hinla akhul lheh vang chun, kahin chon nam, kahin chon nam nam uvin, nangboh ho chu hiti chun light vah kamuna lang chu kahin jon tauvin ahi. Kache, kache uvin ahile, kanai cheh, kanai cheh cheh jeng uvin. Achai chai nan thingphung noiya hin light vah chu kahin mu tauvin ahi. Kache nai uvin, keiho jong light vah chu ipi ham tin kave uvin ahile, phone khat ana hitan ahi, phone flash ana hitan ahi. Chuphat in keiho jong koi phone ham tin kave uvin ahile, ka loipa phone chu ana hitan ahi. A phone hi chulai a um a le, ama jong chulai vel ho a hi um thei ahi tin ka loi ho kom in kasei in, kahol le, kahol lele tauvin ahile, husan khat kahin jah uvin, keiho jong husan kajahna lang chu kave uvin ahile, ka loipa chu achung langa thinggui ho khat na alol ana kikhit na, hitia hahsa tah a ana um a, ana kikhai a, alol a, ana kikhai a, ana kiseh seh chu kahin mu tauvin ahi. Chuphat in keiho jong kadel lut loi chet uvin, ka loipa chu athi lou teitei na ding kati uvin, akeng chu katuh uvin, hiti chun akikhan na dingin kason to tauvin, mi themkhat thingphung langa akal uvin, akikhaina khaogui chu aga sutan uvin, hiti chun ka loipa chu kahin dom lha uvin ahi. Ka loipa chu kave uvin ahile, ahai nalai in hinla, houpi thei vang ahi tapoi. Chuphat in keiho jong ka lungdon man uvin, ka kou uvin, hiti chun tahsa chu ka loh lele, ka loh lele uvin. Hiti chun chomkhat kan boipi uvin, hiti chun a-op pou ka sotpi uvin, ahaidoh teitei na ding kati uvin, atungtun ho pou ka jutpi uvin. Hiti chun ka sasah sah uvin ahile, ana in phat chomkhat jouvin ahung haidoh in. Hiti chun houpi thei ahung hitan ahi. Keiho jong, ka loipa koma chun ka dong uvin. Iti kilhai khoma hoilang nana gei ham tin ka dong uvin ahile. Hitia kem lang del a, i lhai jing lai uva chun. Nangho lam chom langa na lhai u chu ka mun chuphat in. Kei jong ka ding den in. Hoilanga na lhai ham, hiche lang hi hi i kem u. Hilang chu i kem u ahipoi tin. Ka sei vangin nangho chu na lhai teitei uvin chuphat in kei jong ka lungdon man a nangho chu kan jui a, nangho chu kan del, kan del del a le mun chom langa, mun chom le a kana lhai mang kha ahi tin ahin sei in ahi. Hitia, kei jong nangho nung kan del a kahung jing lai a chun mun khat ka phah in nangho chu ka mu tapouvin ahi. Chuphat in kei jong ka ti hung jan, ka timul hung kithouvin. Hung kile a, kan lhaina lang, kahung lhaina lang lampi lang chu, hin del le ding tia kahung lhai a ahile. Hiche ka umna kikah a chun ka lam mang tan. Iti ka lhai a, hoilang ka jotna, hoilang ka che vang chun, ka umna mun chu ka lhung lhung jengin. Hiche lai chu ka khel thei mong mong tapon ahi, tin ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong ka phone flash ka vah in. Lampi hin ti tia ka ginmo na lang chu kan jui, kan jui a le. Hiche lai thingphung noi hi kan jui doh a. Ka lel val jeh a hiche lai chomkhat ka kichol a le. Husa khat kan jan, kei jong chung lang ka vet na le. I loinu amangnu chu thingphung chunga bah let lutna ana tou chu ka mun. Ka kicha val in ka peng in ahile. I loinu chu ihin ven, ihin nuisat in, chomkhat jou phet in. Ka langa chun, kei langa chun ahung kum lhan, iti jam ding kati a. Iti pen ding kati vang chun ka tahsa chu achat thei tapon akang den in. Keima nop le da bep ma. Hiche, ka lam, ka lang jona hung numeinu chu ka kimaitopi dingin aum tan ahi, atin. Asei in ahi ka loipa chu. Kei jong, ka nop ka da bep in, hiti chun ka ding den in. Ka kom lang jona hung loinu chu ka ve chang mel jeng tan ahile, ka kom ahung lhun lhun chun ka kom in ading in, chuphat in amai in, amai khu asam sese chu ahin ladoh in ahile, mit a mu dinga jong deilou um. Mit a mu dinga jong deilou um tah mel chu ana hi tan ahi. Ama chu amit amai akam imacha aum pon. Amai chu abonchakei in hiti chun akangset in blank thet jeng ahi tin ahin sei in ahi. Hiche thu ka jah jah phat in, kei jong ka tija thei lheh jeng in ka loinu ho sese jong chu atija thei lheh jeng uvin ahi. Kei jong hiche lai mun a chun ka loipa chu chomkhat kan sasah uvin kan boipi uvin ahile, atha themkhat hung kidodoh phat in chun ka sei in, Kem langa mi themkhat in nana che uva, nana umpi diu tam ahile, iti diu ham, chulai muna i umpi den diu tam tin. Ka loi ho sese chu ka dong in ahile, ka loipa jong chun, Khoh hi e bai, kei jong hung nang. Loinu ho le chun, kei jong ka tha themkhat hung um dom ta e tin, ahin sei in ahile. Bai. Injo a, masanga, na to bang chu, eiho te hin to kha kit le chun, boina hi ding hi, chusanga chun chulai hin mi themkhat toh na um tan tin ka sei in ahile. Ama jong anom pon, loinu ho la chu kahung thotho ding ahi tin ahin sei in ahile, chuphat in kei jong kahung kipatdoh kit tauvin ahi ama nop lou phat in chun. Hiti chun kahung uvin kan hol hol, kan hol hol uvin ahile. Thingphung kibom lah khat kan phah phat uvin. Ka loi numei mi khat chu aha pen in ahung peng in. Phat in kei jong ka kingval behseh in, ipi ti ham, ipi ti ham tin ama lang chu ka kihei uvin, ka dong soh kei uvin ahile. Apao doh thei louvin, achung lang akhutpi a chun, akhutchal a chun akoh koh jeng tan ahi. Chuphat in kei jong ka kihei uvin, akona lang chu ka ve uvin ahile. Melse tah a, ka loinu chu, bah the thu a, thingbah chunga ana kito, ana kitun a. Jucha lentah khat ana kichoi a, hitia ahingsan a ana kit chu kan mu tauvin ahi. Chuphat in keiho jong ka tija thei lheh jeng uvin ahi. Ka loinu chun keiho ahin mu mu chun anu in atouna thingbah a kona chun ahung kichom lhah in ahi. Lungdon um tah khat chu hiche touna thingbah chu sangpi tah ahin ahung kichop lhah vang chun tol chu chun imacha tipon hiti chun alhai mang pai pai kit tan ahi. Chuphat Chuphat in keiho jong kaloinu chu del loi ding kati le, kaloi ahin mu masapen nu chu achat thei tapon, chuphat in kaloi ho chun akhut chu ahin tu uvin, ada a-oi in, hiti chun kangbet but pumin themkhat in ahin kai uvin, hiti chun kaloinu chu kahin del khom kit tauvin ahi. Keiho jong kaloinu hol a chun hiti chun anung chu kahin del peh uvin ahi. Hinla kadel pha jou pouvin, kalel thei lheh jeng uvin ahi. Kalel val phat in hiti chun mun khat in kakichol uvin, chomkhat kichol titin kaum uvin ahile, kahai the thu jeng uvin ahi, kalel thei dan dan chu. Hitia lel tah a katoh uva kaum jing lai uva chun, aning koi lang tah khat nang lah a kon in kining man chan louvin, kaloinu chu apen toh, anui toh athon a ahung lengdoh in, keiho chu eihin bopha jeng tauvin ahi. Chuphat in keiho kakingval behseh jeng uvin, kakithe cheh jeng uvin ahi. Chuphat in kaloinu chun kaloi pasal khat amanchah bet jengin, hiti chun ani go bang khun akit kit jeng tan ahi. Kaloipa chu kave uvin ahile apeng peng jengin, keiho katija thei lheh jeng uvin ahi. Hinla kave in ahile kaloipa chu kavet jou lou phat in athi teitei ding phat in, kaloi ho kom chun kasei in, pasal nei u ham, pasal nei lou u ham, man tah vang, katin, kaloinu chu kadel lut in, kaloipa a kon a chun kakaidoh got in ahile, chuphat chun kaloi ho ahung lhai lut in kaloinu chu kaman tup uvin, hiti chun ana nen kaloipa a kon chun kakaidoh uvin ahi. Hinla ama chu athahat lheh jengin, pasal mi 10, mi 15, mi lang kihi vang chun alona ji kahe pouvin ahi. Chuphat in keiho kalungdong man uvin, hiti chun akhut akeng tuh loi kaum uvin, hiti chun kamanchah bet got jeng uvin ahile, ahithei mong mong tapon, ahat lheh in kitom tom jengin ahi. Chuphat in keiho kiginna dinga kahin poh thing chu kasakhao a kon in kalan, kalhai chen chen in kaphi khum in ahile, chomkhat jou phat in ahung nem lhan, hiti chun tol in ahung lhu den jengin ahi. Numei ho sese jong chu akap lha jeng tauvin ahi. Kaloipa akisukha jong chu, apepa jong chu kave uvin ahile, atan aban themkhat ana pe lhahpi chu kahin mu tauvin ahi. Chuphat in kaloi themkhat in ama chu treatment apeuvin ahin jen uvin, keihon kaloinu chu kaloh lele uvin, suhhing teitei ding kago uvin, hiti chun kaloh lele uvin ahi. Chomkhat jou phat in bottle a tui kahin poh chu kalan, hiti chun amai in kachap khum in kaloh lele in ahile, ana ana in chomkhat jou phat in houpi thei ahung hin ahi. Chuphat in kaloi ho sese chu kigingsa dim in aum uvin, akhut akeng chu chah thet in atuh uvin ahile, kaloinu chun lungdong tah in ahung paovin, "Idei tia chah thet a neituh ham, neilhah vo ana e," tin ahin sei in ahile, kaloi hon jong kaloinu ahi chu ahin het phat uvin ahin lhah tauvin ahi. Chuphat in keiho jong thu umdan ho chu kadong uvin ahi. Kaloinu jong ahin dong kit in, "Ipi ti hiche lai hi na um uva, iti neihung holdoh ham, iti hiche lai a kana um ham?" tin ahin sei in ahi. Akam, achule akhut amai ho chu akive in ahile, thisan amat dehduh in chu, thisan ho jong hoilai a kona kamat ham tin ahin sei in, ahin dong uvin ahi. Chuphat in keiho kalungdong thei lheh uvin, kakive to gam tauvin ahi. Keihon jong thu umdan chu kaseipeh uvin, "Iti le juntha che hon a, nang hung lut lou a, naloinu sese bou hung lut ham?" tin, "Iti le hiche langa hin nana um a, nana hiti ham?" tin kadong uvin ahile, chuphat in kaloinu chu, amangnu chu ahung dingdoh in, kaloi juntha ache khompi nu koma chun ache in, "Nangnu hi nahi chu, nangnu tahtah hi nahi ti kaum ahi," tin akom in aga eu jahjah in ahile, kaloi khat nu chu akicha val behseh in amo kap den tan ahi. Aumdan chu ama chun asunga thilha lut nalai a ahisah ahi. Chuphat in kaloi amangnu chun aloinu koma chun asei in, "Golnu, idan a kap ham, imacha kati tapoi, kap tahin," tin alhem in ahile, hichea chun ahung bi in ahi. Aman jong ahin sei in, "Juntha iche hon a kathah chaichai a kahung dingdoh a, igina lang jon dinga kahung kihei a le, kanung in nang nana um tapon, chuphat in kave lele ahile, gamlah lang jon a nache chu gal a kon in kahin mu tan, chuphat in kei jong kahin del in, hoilang najot ham, chilang chu igina u ahipoi ti, nanung chu kahin del in kahin samsam jeng in ahile, hinlah nang naja pon. Hiti chun nache nache che jeng in, chuphat in kei jong kalungdon man in kahin del kahin del in, kei kache hat teng, kahung lhai hat na le, nang nahat them jin, kache nom a le nang nache nop them jin, hiti chun na um in. Nathi thei in kei jong kalungdon man in, nanung chu kahin del in kahou hou jeng in hinlah nangin neihoupi poi e tin, kaloinu toh keiho koma chun ahin sei uvin, ahin sei in ahi. Kei jong nanung chu kahin jui, kahin jui jui in ahile, mun khat a, thingphung noi khat a hin nakitang den in chuphat in, neinung ngat in hung kihei ding cha jong nin go pon, kahou jong donbut, cheng khat cha jong donbut jong nei go poi tin, kaloinu chun ahin sei in ahi. Kei jong chuphat in nang chu kahin nailut in, ngo, igin e lang uvin che tate, hiche lang chu igin u poi e tin, natahsa chu kaga tham in ahile, natahsa katoh khah khah chun, natahsa chung chu avot lheh jeng in, katoh khah khah chun, hiti nang mel a kamu tahsa chu agu achang umlou bangin hiti chun ahung khot jeng in ahi, tin ahin sei in ahi. Chuphat in kati ajan, katimul ahung kithouvin, nang nahilou ding chu kahin het phat in kei jong kalung adong lheh jeng in bol ding kahet lou man in hiti chun jamle a, igin nau kem lang chun jot ding tia kanung kihei a le kanung laitah a hiche nang mel a kamu thilhanu chu ana dingin, amit amai mon dehduh a, athisa mel pu bang khun atahsa ho jong adang dehduh jeng in, hiche kamu mo chun kati javal in kapeng in ahile, hiche kalse chu i kati kahe tapoi tin ahin sei in ahi. Chuphat in hiche sei cha cha chun kakicha e, kakicha val e tin aloi ho chu akol jeng in ahi. Chuphat in aloi numei ho chun asei kit in, Golnu, ipi nakichat ham, tua hi imacha ti taponte, phatante, in langa kile diu tai e tin. Aloinu chu alhem uvin, angamdomna dingin, akichat phatdomna dingin tin, hiti chun ahithei thei nan akihoupi uvin ahi. Chuphat in kei jong pung kaga ven ahile, pung 4 ana lhah got phat in kei jong kaloi ho komin, kho jong vah lha pai ding tai e, igin nau kem lang jon taute tin, kahung kipatdoh tauvin ahi. Jan noiya hung kivah a, asuhsah umlou a, iloi ho kidel lele a, kihol lele a, gamgil lah lang iti khah louna mun ahi toh. Lampi jong chu hoilang lang kahin jot uva, iti ti he tam jong kahe gam tapouvin ahi. Chuphat in kave le, kahol le, kahol lele uvin ahile, vadung khat along chu kahin mu tauvin ahi. Chuphat in kasei in kaloi ho komin, ipi hile hiche vadung hi jui ute, jui popo ute, ivangphat u jongle hiche hi, hiche vadung long hi waterfall long chu ana hi maithei ahi tin kasei in ahile kaloi hon jong jui ding ahin phatsah uvin, hiche vadung chu keihon jong kahin jui suh tauvin ahi. Hiche vadung kahin jui uva kahung pet lai, kahung jing lai uva chun kanung lang uvin min hin jui bang khun kahe in. Khatvei le kagin, khatvei le nuigin hiti chun kahin japeh uvin ahi. Hinlah kaloi ho komin kasei in, koimacha kinung hei hih uvin lang, thipbeh chan nachena ding lampi chu jui jui jeng uvin, kicha lheh jongleu chun tin kasei in kahin jui jui jeng uvin ahi. Hitia kahung jing lai uva chun kagal uva numei mi khat adin chu kamu tauvin ahi. Hiche chu phatah in kave uvin ahile keiho einung ngat uvin, akeng in tol atoh khah lou chu kahin mu tauvin ahi. Katija thei lheh jeng uvin, nung kile ding lah koimacha hichan kihung vahdoh ta a katiuvin, mache ding lah ama aum jeh chun katija thei lheh uvin, koimacha che ngam joh sang jong kaum tapouvin ahi. Hiche numeinu chu akap in, akinuh jot jot jeng in ahi. Phat chomkhat jouvin hapen in apeng in, hiche kol a chun akichom lha tan ahi. Chuphat in apen chu amelse behseh in, amol alhang akithong jeng in, kakol kom laitah uva peng abang jeng in ahi. Keihon kangai ngam lou phat in kakol chu kakisip cheh uvin ahi. Chuphat in kakol chu, pen chu athip phat in kakol chu kahin ladoh uvin, keihon kanai phei uvin, hitia kichop lhahna lang chu kave uvin ahile, keiho kakem kisah nau mun chu waterfall chu ana hitan ahi. Chuphat in kahung hai nem doh uvin, katijat jong kahin mil doh uvin, kakem chu kahin mu phat uvin kalung u ahung nom doh tan ahi. Ahung nom doh tan uvin ahi. Chuphat in keiho jong waterfall a kon chun kahung kum lha uvin, kem lang chun jot ding kati tauvin ahi. Hitichun aban ban in, a line line in kahung kum lha uvin ahi. Koimacha anung pang ding chu angapcha um tapouvin, chuphat in kaloi ho komin, nangho kum masa uvo, kei nung pang jeng nge tin kasei in ahi ahile, kaloi ho sei sei chu akum masa uvin kei chu anung pen kapang tan ahi. Hitia kahung kumlhah jing lai uva chun, anoi lang kaphah ding phat uvin, amasang langa pang kaloi ho sei sei chu ahung peng uvin ahi. Chuphat in kei jong, ipi thu ham tin kadong in ahile, koimacha apao ngam jong um pouvin ahi. Hiche phat chu, khovah ading kon, mihem le thingkul akimah alai tah khu ahin ahi. Kaloi ho chu kadong in, ipi thu ham tin kadong in ahile, amaho jong thingphung lang chu ako uvin ahi. Chuphat in kei jong thingphung lang chu kaga ve in ahile, thingphung a numei mi khat ana kikhai lih chu kahin mu tauvin ahi. Hiche thingphung a kikhai numeinu chu kahin mu mu un, keiho jong katija thei lheh jeng uvin ahi. Ama chu akipei le, kipei le le in akikhai dip in, akikhai dip dip in, achat chat in, akipei le, kipei le le in, amai lang chun keiho lang ahin nga tan ahi. Amai lang in keiho lang ahin ngat kamu mu u chun, katija thei lheh uvin, kamo pen tho jeng tauvin ahi. Hinla, bol thei joh sang jong aum pon ahi. Hiche amai chu mit a mu dinga deilou um tah, amit amai sese amon lhan. Tui a, tuisi a jun mang gu bang khun, kah lah lai khat, agu kimun kah lah lai khat, avun themkhat aum in, hiti chun amai tel deh duh pum in, amai mon deh duh in, ahin ve uvin. Ahile, keiho jong katija thei lheh uvin, kapen uvin, kakol kakisip uvin, kamit u kasing den tauvin ahi. Ka umnau mun cheh a, koimacha achat lou ngam sang jong umlou in, hiti chun kamo um den tauvin ahi. Chomkhat u phat in kamit themkhat kaga hah in kave in ahile, ana um kit lou phat in chun hiche thilhanu chu kaloi ho kom in, aum tapoi, namit hah tauvo, katin kasei in ahile, kaloi hon amit ahin hah uvin, ana um lou phat in, ipi hile kumlha loi tin, ikem lang phah ding go loi tin, chedoh loi jeng ute tin, kahung kino thei thei uvin, kahung kumlha uvin, hiti chun kakem lang chu kahin phah phah uvin, kapot hong kakigot uvin, hiti chun in lang chu kahin jon tauvin ahi. Hiche kalsei chu kalampi jot nauvin, imacha katoh tapouvin ahi. Imacha katoh lou chu khovah jeh a katoh lou u ham lah kahe tapouvin ahi. Hinla hiti chun lel tah in kahung uvin, tija pum in kahung uvin, kino thei thu in nana in kho chu kahung lhung uvin, kagari kakoi nau kho chu nana in kahin pha uvin ahi. Keiho kahung u eimu mu chun khomite chun ahin ve uvin, tijat maiso le ngoi tah a kahung u chu eimu phat uvin, ahin del ut ut uvin, ina tiu ham tin eidong uvin ahi. Chuphat in keihon jong thil katoh dan ho chule thil umdan ho jouse chu kaseipeh uvin ahi ahile, alah uva tehse khat chun hiti hin ahin sei in ahi. Aman asei in, hiche waterfall khu ivet na le, mit vetna ahoi a ahoi ahi. Hinla, iche nai a igavet na ahile, imit ala lheh in, hiche lai che tapou pou chu koimacha hung mo hung doh nom louva, jan khat beh ni chung teitei jeh ahi. Ajeh chu avet nom uva, hoisah thei val jeh uva, amun jong anop toh hile, nomsah thei val jeh uva, thilha hon jong amaho chu amanchah uva, jan khat beh ani chon teitei na dinga abol jiu ahi tin asei in ahi. Hiche jeh a chu kasei hi, nache ding lang uva, hiche lai mun pen tah khu idan nache gon ham, mun dang chena din hetlou ham tia kasei chu. Ateng le, nache uva hijongle nisa lhum kai, iti nama jongle nisa lhum kai in kile doh teitei uvin tia kasei lou chu hiche jeh ahi, ahi tin ahin sei in ahi. Aman ahin sei kit in, nangho masang kum ni, kum khat masang in jong, nangho tobang bang in student themkhat hiche lai chun outing in ahung uvin, ipi ham lah akihe tapon, ahung kile lang uvin numei mi khat athisan, along chu ahin kipoh phei uve tin asei in ahi. Keiho jong kanai phei uvin ipi ham tin kadong uvin ahile, hiche student aloi ho chun asei in, waterfall panga um thingphung chunga chu jan ka imut kah uva ana kikhai li ahi, ipi ham kahe hih e, tin student khat in ahin donbut e, atin ahi. Chuphat in a, hiche tehse pu chun ahin sei kit in, ateng le hiche jouva jong chu student themkhat hiche laiya chu camping a ahung kit uvin, jan eimut pet uva hi numei mi khat hiche waterfall chung langa pat a ama le ama hung kichom lha a thi ham ahilou le asonlha lha um ham lah kihe tapon, jan a hitia chu athisa ana mu u ahi tin tehse pu chun ahin sei kit in ahi keiho koma. Hiche thu ahin sei sei chun Keiho jong ka timul u akitho uvin ka tija thei lheh jeng uvin ahi. Aman ahin seiyin, nangho hi khatcha aboi umlou a nahung vadoh u nam tin ahin seiyin ahi ahile. Keiho jong ka donbut uvin, khatcha imacha kahung ti pouve tin ka sei uvin ahile, na vang u aphai e tin ahin seiyin ahi. Hiche seh seh chu ahipoi. Midang melse tahtah a hiche muna thi jong chu atam lheh jengin ahi tin ahin seiyin ahi. Ateng tehsepu chun ahin sei kit in, ipi ti ham la kahe tapon. Mi alungnom mo a, alungnop mona po jou talouva kitha ding ngaito ho jouse jong hiche lai mun khun ache uvin, hiti chun akithat that jeng jiuvin, hiche lai mun khu agimnei lheh in, mihem melse tah a thina mun le ama le ama ahinkho kidei louva mihem, ama le ama ahinkho kilahna munpi khat ahi tin tehsepu chun ahin sei kit in ahi. Chuphat in keiho jong ka tija thei lheh jeng uvin ahi. Hiche kho a chun chomkhat kahung phat, kahung um den uvin, bu le me ho hiti chun kahin neh uvin, ka neh chai chai uvin, phatah in vailhahna maicham tehsepu chun eisempeh uvin, hiti chun in langin kahung kile tauvin ahi. Hiche kalse chu, hiche lai mun chu sun hijongle jan hijongle a itin ka pha kit tapouvin ahi, chingthei uvin. Nangho jong camping ho, outing ho ana che ding tin ahile hiche lai mun chun che kha uvin nate. Phat chomkhat jouvin ka loi ho jong, akisukha ho jong chu ahung damdoh uvin, hinlah ka loi amang nu chu akah lah lah le, khatvei vei le angol bang khun hiti chun ama acham cham in ana kisa jin ahi. Hinlah phat chomkhat jouvin hiche ama acham cham a akisah ji, ama acham cham a ana cha ji na ho chu ahung phah in, nomtah in hinkho ahin mangin, tila bangin nomtah in hinkho ka mang khom kit tauvin ahi. Hinlah hiche jana ka thilto chu tuni chan geiyin ka lungmin in kilang jingin, ateng le hiche lai mun chu iti le mi jousen ama le ama kithana, suicide forest ahilou le suicide waterfall a aman uva, ama ho le ama ho kithat jiu ham ti kahet doh pouvin, unsolved mystery in aum jingin ahi. Thusim akichai tai, thusim patna pat chaina gei nan ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin, lungset tah a like, share, subscribe ahin bolpeh dingin kahin temme, video athah in kimuto kit taute, dam uvin.